Республикада чуртапчатхан пасха нациялығ кізілер хакас тілінең чоохтас пілчеткені удаа учурапча. Олар ікінҷі хазна тілін пілерге тіп, аны ӧнетін ӱгренгеннер, алай ба ӱр тус орындағы чонның аразында чуртап, аны тӧреен тілін чіли пілчелер. Ана андағ кізілер аразында пылтыр хакас тілінҷе пастағы марығ ирткен. Орыс, алтай, финн паза пасха даа чоннарның оол-хыстары тілні хайди пілчеткеннерін кӧзіткеннер. Пу марығ хакас тілін хайраллап тилідері республика программазы хоостыра иртірілген. Анда ідӧк пастағы паза пизінҷі класс ӱгренҷілеріне марығ кӧрілче. Хакас нимес кізілерні истіп паалирға чон кӧп чыылысхан. Пӱӱл дее ол марығ хынығ иртер. Анда аралазарға тіп, тоғыс кізі кӧңнін искірді. Ол кізілер, ниме, постарындыра чоохтап пирерге киректер. Пастағызы, ол паалалча 0 баллдаң 5 баллға читіре. Ну, прай ниме. Ікінҷізі, тілбестеп салар кирек улуғ нимес текст орыс тілінең хакас тіліне, аны хакас тілінең орыс тіліне. Полған ниме, ідӧк пизер балл иң кӧп полар. Ӱзінҷізі, полча диалог оңдайынаң чоохтаза полар. Эксперттернең хада, а эксперттердең пістің пис кізі анда. Халғанҷызы, ол полар ниме, художественный номер. Кибеліс, сарын сарнап пирерге, паза даа пасха ниме ит пирерге. Полған на кізі тілні ӱгреніп алар оңдайлығ. Кем дее пос ла кӱзінең сыданча, а кемге дее полызығ кирек. Амғы туста аймах пасха курстар пар, пособиелер сығарылча. Че марығда ӱгредігнің салтары кем тілні хайди пілчеткені паалалча. Пастағы орын алған кізее, алай ба кізілерге, пір ле кізі полбин, может, ікі дее кізі пол парарға, баллар хоостыра, пирілер 25 000 салковай. Ікінҷі орын алған кізілерге, алай ба кізіге, пирілер 23 000 салковай. Ӱзінҷі орынға 21 000 салковай. Дипломнар пирілер, пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орын алған кізілерге дипломнар пирілер. Пістің правительствода ноябрь тоозылчатса, Валентин Олегович Коновалов пістің республика пазы сыйлир. Мындағох марығ пір ӱт республикада иртірілче. Амды ол Хакасияда пик орнығыбысты. Аның пӧгіні — республиканың ікінҷі хазна тілін тилідері паза аны чуртаста пик орныхтырары. Тоғыс кізінің аразында пір литовка, узбек, мордвин, алтайка паза тӧрт орыс кізі. Ол марығ пу чылда иртер 10 ноябрьда, 2 часта, пу пістің Кадышевтің адынаң культура кінінде. Марығны Хакас Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірче. Алексей Боргояков, Владислав Пустовой, хабарларға.